tangte ilitum Karbi pu. To cholo lo de, kardom. Kardom ji. Kardom Karbi Anglong live kelang rat atum don. Pini nelitum puthot irui pen ephong labangso nelitum studio along man pen kedo aluhitum aphan, phaphangja aluhitum aphan nelitum chophaponsi alanglitum akai alamo nelitum chingki chethan padoponpo. Pini abang nelitum ta kopai keme. Penang arni ding pen neli alangli pen seta pen Facebook, alangli a-page along sitame nelitum follow dunlo. Athema alangli ke, kehai pubong inghi alangli ke, jahaz thepo along, cruise line alongsi alangli ke chef mate hanan ketundun. Ilitum la, ilitum dak rong ason ra kangvoi kalang dang kali. Dak ke Chinese food pen chenglok, Italian food pen chenglok, Indian food. Kaprek kaprek cuisine lahai ketun kedang. Alangli ke charlidun pame abang pusi alangli la cruise line alongsi chong voreng anghoi alangli chepalongdunlo. Alangli ke Japan chot ta kalilo, kaprek kaprek international avaikang alongsi alangli ke kedunlo, lata Mahasagar along mate Langpi along, mane Hagor, Ocean along. Lasi alangliphan nelitum follow dunlo, lapen alangli helo kechengsi Karbi angbong pen ke. Lasi nelitum penang arni dinglo alangliphan Messenger pen sitame alangliphan birta aplo. Lasi alangli ta hem penang aningkan lo hem chevangve pu. Amatsi alangli hem, non la rong aje ahut alangli sitame hem chevang pu abirta longsi by telephone alangliphan apor chohanglo. Laso ateng pensi alangli sitame pini nelitum studio along sitame alangli kengkam nangchijorlo. Si alangliphan sitame nelitum akero pi pajirpiklo. Lasi inghi sangho nangli ahin pen le, Karbi Anglong live kelang rat aphan nangli intro chipiknon. Nangli. Kardom, neli men ke Phubong Inghi pu. Neli hem ke Rongkhelan, Diphu along matlo. Neli po men ke late Rupsing Inghi, non ke avelo he. Neli pei men ke Elizabeth Ingti Katharpi. And nelitum ke pinso bangthom, arloso bangthom. Bang throk pen inut abang chevoijuilo, avelo non ke. Non ke bang pho avelo he. Pen ke Rongkhelan asor lo neli ta. Born and brought up in Rongkhelan, Diphu lo he. Neli schooling ke first kecheng ke Don Bosco School pen lo. Don Bosco School pen puphir seta dak pen matric pass un-edetlo neli. Neli ke Diphu Open School pensi matric ke pass, Garmel ahem Training Center pu do Malongso along. Hadak pensi pass lo, 2010 aningkan. Hadak pen pass et pen aphi vangthulo higher secondary ke neli Renew Terangpi Memorial Higher Secondary alongsi pass lo. 2012 aningkan. Ladet pen neli Government College adun nang. TDC part 1 an lo. Amat halaso ahut Central Government pen a-scheme do, pura All India hedi, DoNER Ministry pu itum arjulong tahai. Development of North Eastern Region pu he. Laso a-scheme do, hotel management pacharli. Neli laso ahut interview pi Guwahati along, government hotel along, non ke la High Court adung si dolo he. Brahmaputra Ashok pu hotel along ke avedetlo. Guest house pinchokdetlo bon, Assam government hedi. Halaso adim lo. Lapen ke neli pura North East pensi interview pidunlo, dongdun chitlo. Amat ke hadak pensi kechenglo, 2013-14. Mysore si neli kacharli. Laso course amen ke food production pulo he. Institute amen ke Ashoka Institute of Hospitality and Tourism Management, New Delhi pen. Institute New Delhi along he. Itum aphan abang ke campus mane, lasi interview le, campus interview lo, campus ningke training nangpacharli le, mane ningkan isi a-course hedi. Laso training damde aphrang neliphan nangkejatpon abang ke ilitum ta chinipo, Diphu along bakery do, Elvis Bakery pu, alang halaso Diphu nangchingpulo. Laphan neli ta arjule he, neli laso course interview pidunlo, longdunlo jo, dunte me ma pu. A-scope do ma pu le, future along. Lasi alang si nang-guide pon neliphan. La den pensi ta inspire lo. Sarpi sabra? Neli sarpi amen ke Elizabeth Ingti Katharpi. Sarpi Dolang, Dolang. Sabra ta? Ne po abang avelo. Oh, sabra ta. Aphrang Diphu Government Boys School alongsi LDA lo he. Upper Divisional Assistant pu. Itum pinso ta bangthom pulo, inut abang avedetlo. Arloso ta bangthom he. Ante apart from cooking, Cooking. Hobbies ke nangli kai along ti? Hobbies ke neli abang fishing nening hangpik, ok pari abang hedi. Angling pu ta pupe he, labang nening dokpik. Bihek angko la rong rup. La, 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 la. Laso ke parhi dun ma? Parhipik. Hilong pen lo? La hilong pen lo. Othai ma nangli? Othai, othai neli. Mane experience lo life along hedi. Belek belek ta klem lo, lata la isi Te apar nangli lo. Ok parhi ahut la ok thik ke ko thek abang dak si nangli long. Neli ke longlo half kg. La Diphu aroi along matlo he. Oh. Thailand ma gorsi vungtanglo. Nening dolang di be angko he. Labang nangche-share detlo. Oh. La Diphu aroi matlo. Thailand ma gorsi vungtanglo. Thailand ma gorsi vungtanglo. Oh, paya. Awak ta neli choche he bang aphan pidet. Oi. Mane isi hobby ma di fishing he. Oh, fishing ning dok. Ning dokpi ok pari bang. Mane la jirpo atum pen chelangpo. La, ok pari dam. Oh, ok pari dam. Kaprek aroi ta kalilo la Diphu aroi le he. Oh. Sadhunala pusi pu la non dolong arum pen aphrang aroi thipik. Oh. Oh, daksi. And then apart from fishing, the hobbies pi pi dolang? Kejui abang ning do, traveling abang hedi. Oh. Kejui abang mute ning dokpik. Oh. Dam mare titi mane kejui abang ning hang, oh, belek belek. Lone traveler. Lone traveler lo mane. One man army. Solo jirpo atum pen le, mane kejui abang ning hang, oh, mane akimi akimi adim hedi kedam he. Lalo. And then nangli favorite ke, lam arjan pine dok ma? Lam arjan pine ta la-an mane ne non damjui api pen hedi. Oh. Ne career nangluchok pen ma lam arjan lahai abang mane ne apor chipi-o ne det kelang aphanta puno ya puno hapusi focus longlo mane. Kelun kekan pine ta? Kelun abang ning dok he. Oh. Oh, labang lo mentune pen pu ning dok labang ke. Koson lo English? English no ya tame he thek aling lo mane kabuji aling lo. Oh, it's not that something pine specific ave he. Itum Karbi Anglong Live aphan masa pu angkung isi abang English alun nangparjui tha. Belek laso alun hedi. Oh. Oh, okay. Non abang ke nangcharliledet ke ne pu thekedetpo. Mo belek ani abang matik lo labang ke di. Sapo abang he? Sapo abang. Nangli mane si ta arjung tung do. All rounder mati nangli. All rounder kali he. Mo labang ke mo belek ani lang he. Pini abang ke thekedetpo yo. Lalo, lalo. Solo school hem ta nangli, solo. School hem ta mane school, ke nangli Don Bosco ke? Don Bosco lo, class 6 anlo kacharli Don Bosco. Don Bosco. Hadak un-edetlo amat ke. 19 ko-an bak dopo lake? 19 mane exactly year abang nening ave he, seta class 6 anlo Don Bosco charli. Oh. Det pen ke neli. Hostel ma, ma? Hostel kali, hem pen, hem pen, tebok het mati di. Oh. Te nangli korte angbong pen ma lo areng sonai na ke, hem pen? Areng kesonai nai puke ave, netum hem pen ke. Oh. Ta strict o, neli pei abang hedi. Oh. Kosonsi thek nang ma, paphrang dun nang ma pu. Nepei nepo ta nangthan. La aphrang dun nang abang ke nangthanlo. Oh. Neli hem pen ke ne abang ke engineer abang ke un-edetlo he. Oh. Neli engineer do nam? Neli akleng ke JE lo, junior engineer, central government lo, oh. Lumding alongsi klemlo. Oh, acha, acha, acha. Neli bong damji abang ta JE lo. Oh. Civil angsi, engineering si, ne abang ke mane belek career choose detlo he. Oh. Mane, why not I try something pu alam lo he. Te ilitum la career base alam aputhak le chethan nang. Chok, chok, chok. Neli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachini pon kangtung abang lalo. Airliner along ke hoitu Karbi Angbong pen ke kopine kaprek kaprek category along hoitu dodun kok tahai. Sitame kitung kedang, ilitum kitung kedang pulote ilitum ke, ilitum mathatha abang ke so-arlo mate pei atum hini atum si, mate so-arlo atum si kitung kedang abang ke kethek mu mate lalo atum kitung kedang si pachini, thek mu. Ta ahok alam abang ke pirthe adang along abang ke sopinso atum si kitung kedang ke kethek nai nai. Te thema chef atum ke kethek nai nai ta sopinso atum sai di. Ahok di lake? Ahok pudam, pudam un-e he, so-arlo atum ta do, thek pikpik atum do. Do, do ke do, do, ta sopinso atum si ke-ong. Mane non non mane ke mane lapu plak no dak apot mane sob ta equal lo. Oh, equal le. Sitame ahok lo, alangli sitame chef nangmandunlo, chef pulote haladak abang ke cruise missile, oh, cruise missile no, cruise line along abang ke diak tha, cruise line along abang ke nangli haladak abang ke international tourist atum saidiji. Athema non ason son alangli Indian Ocean along dun nangji pulote haladak ke mame ke Arabian dopo, mame ke Italian dopo, mame ke American dopo. Alanglitum kopima ning hang laso ateng si nangli kitung kedang pidun nangji. Pidun nangji lapen haladak ke cruise along abang ke telong thepikpik la, ilitum la ferry telong ason kali. Kali. La telong along si nangli la football kepathu a-playground ta do. Do, do. Lapen nangli ajo sitame hadak ke concert doji. Lapen nangli hadak ke gym doji. Do, do. Di angton pen isi apirthe asonsi dam plang asonsi cruise along doji. Lasi lason apirthe alongsi alangli ke dodunlo. Lapen pini ilitum akhei aphan sitame man pen kevanpilo, alangli ke live ta dampik. Live kedamlo pulote alangli laso apirthe damlo pulote hadak a-video sitame alangli penang an ilitum Karbi Anglong rat aphan penang an alangli nangpaklang ponlo. Lapen alangliphan ilitum akero pi pajirvek nangji, alangli akhei aphan man pen evanpi thek apot. Pen labangso career aputhak kosonsi nangli laso journey start lo lapen kopi pisi ove kimi atum jongsi labangso professional line jongsi aning hang pote kopi pisi charli nangji, a-step angton pen nangli nangthandun tha. Neli kechengdun ke newspaper alongsi advertisement keklang laso apot. Neli nangthanlo aphrang pen ta central government a-scheme hedi. Development of North Eastern Region pu DoNER Ministry do. Laso neli ta newspaper along thekdun longlo. Amat ke interview pidunlo. Laso pipe aphrang neli arju he. Lapen achethanlo dak Diphu bakery si nangpulo, Elvis Bakery pu confectionery pu do. Amat arjulo laphan ta career counseling laso apot mesen ma lapu. Oh, dunnon pulo he. Amat ke ne dunlo kecheng. 2013 lo. Neli kechengdun laso apot interview pidet pen all North East pensi interview pilo. Neli longdun loklo, kopuson pen ne. Longdun loklo lapen ke neli Mysore si do ningkan isi. Residential he training course ta. College kedo ke Delhi along. Ashok Institute of Hospitality and Tourism Management pu. Delhi alongsi do. Lapen ke ningkan isi lo Mysore kedo. Of course nangtanglo 2013-14. Lapen ke hadak tang-et pen neli hotel along klemlo ningkan pho bak do. Belek belek hotel he. Five star hotel along ta klemlo, aso along ta klemlo, kathi along ta klemlo he. La-an lo. Ningkan pho lo keklem. Lapen ke neli Goa damjuilo. Goa alongsi klemlo hotel along. 1 month bak do Goa along. Ladet pen ke neli cruise along interview pidunlo klanglo. Anke longdun chilo. Cruise interview pen kosonlo, online ma? Online kali, face to face lo. Oh. Mock interview le he. Acha. Goa alongsi pidunlo, dunlo. Oh, Goa alongsi pidun le he? Oh, Goa alongsi pidun. Amat longdun chilo. Hadak pen along ke kosonlo, starting lo. Mane longlo pu pen ke nangli kosonlo, excited lo? Excited lo, excited lo pusitame neli ta halaso idea ave je neli joining letter ot dinglo. La-anchot ta kalilang, a-step abang ke. Ladak belek belek a-training kori nanglang ako. Methang pen le he. A-course chenema government pen a-norms do. Damre aphrang hedi. Training hai kori lap nai. Tata kori le. Tata penang anak pon nanglo. Neli joining letter longlok pen ningkan isi laso apot ne kosonlo pupo. Joining kevang aphan hedi. La-an lo. Oh, la joining letter longdet aphi ta ningkan isi nang ningkan isi training dolang ladak. Pipini training dopiklo. A-course hedi. Lapen ke visa interview ta pinangkokpo, US visa. Netum ke US visa aphan interview enangkok mati. Laso visa ke-en aphan interview 6 months nangkok titi. Adet kelonglong. Laso ahut lo. 6 months? 6 months halaso lo time. Visa interview lok la? Oh, kali 6 months inghong nangkoklo, time period nangpilo. Acha, acha, time period. 6 months an inghong nangkoklo US visa. Amat US visa ta clear lo hedi. Longchile ningkan pho van. After 5 years aphan le he, long? 5 years aphan lo he. Acha, acha. La kecheng ahut le he. Non aphi ta longthulo ningkan kep le, non 10 years le he. Long. Sitame halaso ahut alam lo. Acha, acha, acha. Pen ke la visa interview kipu ta sungo joike ke mane hedi. Mane charli nang-o. Mane monit dopikpik mati US visa apply ke one of the tough visa lo mati kelong sung. Oh, around the world ke one of the la one of the tough US visa lo. Amat longdun loklo. Amat pen ke joining ta vangphilo mati di. Laso aphrang Hyderabad along ta dolang. Itum hala cruise lines pen training nangpi 2 months Hyderabad along lo. Hadak training hai tang-etlo, anke joining vanglo. Anke damlo. Lapen ke neli first ke join nam ke Kotor pu adim hedi, Baltic nation along lo. Montenegro pu. Europe along lo. Hadak si join namlo. Ke dak pensi arlu dutphilo. Dak pen ke neli damlo Belgrade, Serbia cross lap le he. Lapu adum lo. Hadak ke first neli port lo Europe lo. Nangli ke hasut laso interview ave aphrang phrang. Aphrang ta nangli la cruise line chethapdun longlo ma? Longle la, la first time lo. First time lo, ne life lo. Non ningkan pho le he, cruise line along ta klem ta. Hotel along ta klemlo, ningkan pho lo. Lapu non 5 years chok le cruise line along ta. Ante la kedun cheng ke koson experience? Kedun cheng abang te asap o kosto dolo he. Mane alakson upo, halatum environment pen kachimili dun, mane 60 nationality do ship along ke kam klem. Oh, 60 nationality kopi pi abang lo? Dolaplo, belek belek country pen monit atum punoi, Africa pen punoi, England, UK, Ireland, France, la dolaplo. Department along? Cooking department along? Oh, dolaplo. Okay. 60 nationality pen he. Ke communication problem ta ako luchet hiti mati di. Itum kachingki adave itum ta prek tum chek titi. Aphi abang ke pule charlidunlo, thekdunlo, mane asap kosto dunlo he. Acha, acha. Lalo. 60 nationality pulote imagine non belek nana nana country pen dopiklo. Not koson only la, nangli normally inut kai chethapdunde dun ke, athema langpi along lang ke long long. Thengpi thengphang theklongle, longle theklongle. Ave sailing lo te theklongle. Some sailing lo pulote nangli hagor le te hagor. Hagor lo. Pulote seasick pu normally laso keso dodo. Dodo. Nangli longlo no? Longlo. Iphu karting ason lo he, asapso. Acha. Do. Ma phi dunbom dunbomlo te thangtedet pe, nonke cheng abang ke do. Koson lo guidelines ke? Guideline mate strict lo he, army atum ateng lo, time pen follow dun nangpo. Time pen duty dam nangpo. Time pen kam klem nangpo, tang nangpo, lason. Army atum Nangli ko pi abang lo nangte, nangli la, as a chef, pi pi lo nangli speciality ke? Speciality nelitum la maximum ke European cuisine le he. Acha. Europe kedo ke, Asia abang te Asian cuisine le he. Sob a cuisine do odo nanglo. Oh. Mo specific avelo mane. A region kedam ting si France pulote. Nangli hala France training cuisine si longlap lo ke? Longlap lo. Oh. Longlap lo pute sitame hadak dun pon bot, charli dun thupo ako. Oh. Oh, than pon thu bom pe. Oh. Mane laso kacharli abang ke jujelo mane yo. Oh, jujelo. Jujelo la abang ke, judun-elo mane. Akimi, ako akimi. Koson lo nangli la cruise line along, ahut pen ke nanglitum aphan ta isi instruction, isi nangpaleleji mati, nahok pini ke dak itum along ke VIP do dei. Do. Oh, pulote alangli ke lason nationality pute alangliphan lason tunai. Tunai do. Nangphan akiro dolo ma lason? Dolo, dolo. Neli long ta longlo. Oh. Ani nangchisam pen nangpi ta dolo. Oh. Neliphan tips. Tips abang kali, mane dak ho neliphan a kind of Australia pen isi a batch do nangpi do, neli do hem si do he. Oh. Longlo. Oh. Aning kangsam pen. Aning kangsam pen lo nangpi do. Nangliphan Indian pulote koson lo hala, how they used to treat you as an Indian? As an Indian pute first ke bang shock pe, sita Indian atum doping mati, belek belek section no. Sitame chinidet tole first point ke. Te the way first, the way ke. Aphi ke chinile Asian India along ta do pu abang ke. Mane sona kelok, renglok atum ta do, hele. Oh, oh, oh. Nangte India pulote belek tet di mati. Oh, atum aki normally kamatha abang mentality abang ason do ti mati. Ta ason ke kali he. Sitame chinilo, monit atum chinilo. Racist pine pholo ma? Racist abang pu exactly phope, sitame first point nangchingki abang la Indian pen pulote asap mane matha abang dokok titi. Oh. Mane nangchinidet pulo he. Ta normally racist pu abang ke ave. Ave, ave, ave. Pura 60 country si amonit si dolo apor. Sob ta dora per abang ke konat pirthe anlo, la hagor along kedun? Hagor along kedun pulote neli ke 74 country ke jui-etlo. Oi. 74 country jui-etlo. Lan la jui-etlo. Ta ke kom pen? Jui-etlo. Without any expense pu nang na, na, lalo. Athema nangli ke cruise line abang nama kedam. Ladak si nangli ke contract system mati di. No ma contract do do. Every contract si 9 months lo. Every contract si 9 months. 9 months. Te every 9 months ke nangli ke kedam longlo. Kedam longlo. Te pirthe adang ke totally itum ko-an country do? Country ke dopik ke, jui de thai ta dopik lang sitame la-an lo. Neli nangpaklang inut mobile along sabo wifi alangli nang on asonte. Oh. SIM abang thalang de neli nangpaklang-ikpo ho. Oh. Dak abang ke la-an dolo he, sita di. Choikpo. Nangpaklang-ikdetpo he. Kali pachini nang pulo, atum alangtum ta. Mo la-an so si paphrang dun dun thekpo, ilitum di. Matha un-e, an alangli non ta arta avepin lang. La-an arta kejum pen si alangli pirthe adang 80% ke alangli ke jui-etlo. Juilo, pen Karbi pen anam alang kanghon pen. Dolo. Lasi, laso, pen along. Hala belek along adha do he. Ladak abang ke neli nangpaklangpo. Lake 45 countries ke nangpaklang daklo non. Hala neli aphrang aban mobile use along si dokok le he. 35 countries ne puni ko. Oh, ladak alangli, kedamtang an ke hala kedamtang an. World map along ke, mane world la map along. Erklar lo, atik dokok, amarking dokok lo. Oh. Ladak world along pu ta chok kali, country pu ta chok kali, a city konama kedam. Te hala aban mobile along, hala si dolap lo, fast dolap lo. Hala abang mane tracking ke dak, track dolap lo. GPS ke dak dolap lo. Dolap lo, dolap lo. Ladak abang ke non latest le, 3 years ago le, ningkan la abang ningkan kethom abang phone, ningkan kethom ta 45 country alangli ke. La, la. Dam lo. La map along erklar do ke hadak. Oh, la city erklar. Place, world map lo lake. Oh. Lasi kedam an si lapulo, la world pulote 45 country lo mati di. World lo ta 60 la-an lo jo, lahai Diphu along kedam an ta dak dolap lo. A place lo lake ho. La. Dak timeline along. Timeline along si dolap lo lake, erklar lo. World map lo mati di. Bo erklar lo jo. Erklar lo. Erklar lo. World map along. Alangli laso mobile ta dungkri lo, amatsi ke dak ke GPS di. Track lap lo. Track lap lo. Aphrang abang chinine dele he, first second contract abang ke. Hala dak amatsi la-an so save lo he. Lasi. Ta non ma record ke la, record si bang lain mati. Oh. 74 bela. Koson lo, any incident? Incident avela non ma ke. Damphun bangphun? Damphun bangphun la. Oh. Pi apot ma netum damde abang ave aphrang instruction nangpi lason ponlong, lason ponlongle pu labang nangpachinine ti. Oh. Lapen ke itum border along pusitame document nang pote bang nang-ulai bidet pu first pen hedi. Lasi kedam ke bang ta joike. No mate matha nangne. Acha, nanglitum la, jasemet di hadak ta, hagor along sitame pirates dodo. Ave, ave, non ma ave la. Netum ke civilian benak po mati di. Oh, Passenger cruise pinak mati theu mati. Passenger cruise atum aphan ke nangpipe ma? Un-edetpo. Dak ke jahaj thepik mati di. Security lahai ta pura do. Hala ke aso sa jahaj alongsi uncho di. Jahaj aso sa. Netum along ke 4000 passenger do, 1000 crew do. Oh, paya. Lake kibina jahaj lo ne pede tang non recently adi 3000 do. Laso aphrang ne 5000, 6000 a cruise alongsi dolo. Nangli munthi thai, isi isi jahaj alongsi 500, 600 amuluk amonit doji. Lata ilitum India det kali. Kali, mix lo, 60 all nationality international card, mane pirthe ta adang amonit atumsi hadak doji. Mane doi, di. Ke lason amonit atum aphan ke di. Lalo. Ke alanglitum ta suri isi crew member do, staff do. Member do, staff do. A pilot, che captain pen chenglok. Oh, chenglok lo, crew atum pen chenglok. Te ilitum ke la kangjar sitame la Boeing along ke ko-an bak capacity lo, hala kangjar atum abang ke? Kangjar atum abang te la-an abang neli ta idea ave de, la abang ke chini. Ke-ongnei ke ko-an bak dopo isi approximately? Ke-ongnei doi bo. Depend bo lata, size aling bo. 300, 500, di, 600 ba lasonsi doji. Doi, doi. Ta nangli munthi tha, ilitum la cruise line along, la-an ajahaj kethe, ladak ke football a field ta doji. Do, belek nangli belek swimming pool do, swimming pool doji, basketball ground do, basketball ground do, gym, gym do. Gym do, angton pen lo, doctor medical pen chenglok. Do, do, doctor, nurse dolap lo, taxi emergency. Dolap lo, shopping mall do. Do. Munthi tha. Mall hai ta dolap lo, arlo si bari bari. Kosonlo nangli la Hagor along la jahaj along kebibi la bedroom mukha koson son lo? Bedroom ke hostel type lo, isi room along banghini do, isi cabin along. Isi inut athak dopo, inut aber dopo. Oh. Hostel lo. Bathroom dopo, TV dopo. Dolap lo mane class of art lo mane yo. Kosonlo mane nanglitum ahut pen throk pini ke nangli ke off. Dun dun nangne, dang dun nangne, pulote pilo nangli apor chepadam dam ke? Hagor. Nelitum ke cruise lines along pulote off pu ke avelo. Normal te normal kam klem nangpo. Paya. La-an lo. Oh. Normal lo, hala ke off pu avelo. Off nanglong ke la nang duty hours to, jeneba 12 hours, laso dak nang break lo 3 hours, 4 hours, laso si nangjuidun longpo. Jodi jahaj port alongsi do pulote, pasangkok pulote. Oh. Passenger atum juidun nangjuidun longpo. Laso angbong si nang apor chulai longpo. Oh. La hotel along kam klem ason 1 week pen ansi off pu ke hala ke avelo. Avelo. 9 months lo lake. Wah. La-an lo. Te la salary ko-an bak dopo, nang-arju-ik detlo nangliphan? Salary ke mesen, salary mesen kecheng si non ke dolo, isi bak lerokpo non ke. Isi lerok lo? 1 lakh lerokpo non starting ke. Oh, ya. Netum laso ke ave he. Non ke la-an leroklo starting si. Non ke thuta bat lo asap dolo he. Oh. Minimum dolo 90 ke non ke. Oh. Minimum just joining atum aphan ke dolo. La joining atum aphan. Oh, nangli ke isi ta sose lo bo? Sose, sose. Oh, acha. Ilitum ke mang mung dam matha ne, ang chiklo bang se 1 lakh sose tangka lo. Te nanglitum ove kimi atum aphan, jasemet aning kehang labangso line, hotel management punon, cruise line along punon. Labangso aputhak, professionally alanglitum kopi pisi study nangji ma, lapen 12 pass tongdun nangji ma, mate after post graduation ma, koson ma, nangli angton pen alam than-ik tha Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Neli kipungtun ke lason lo, kecharlidun puno belek line do di. Ayat a-line ta charli tame, sitame arji keding a-course abang ke charlile te mesen ma pu. 3 years, 4 years do ti isi a-course di. Dan abang ke time waste nangne lo, la diploma course, short term 1.5 years. Oh. Lale klemdun te. Nang hala pu 3 years ke time spend nangne lo, la 1.5 years. According to my experience ne pu alam lo. Oh. Ta ne belek aphan lapu 3 years, 4 years charli pu abang ke, charli dam ri pupe he. Sitame neli experience ahin pen. 1.5 years food production. La charli patang pen te nangli hotel along ta klem nangpo, experience en nang, ningkan hini ningkan kethom bak hedi. Oh. La-an si nang cruise line along dun pulote mane nang joike po. Nang direct cruise line along ta dun un he, sitame nang kosto chet po sabo. Lalo. Lasi ayat a-line ta charli tame he, not only food production, ketun kelang ahin det kali he. Housekeeping punoi, front office punoi. Oh. Dopik dak sob aphan ta ponlo. Not only food production atum la cooking atum aphan kalilo, nang ITI charli atum aphan ponlo, wiring punoi, plumber punoi, doctor punoi, nurse punoi, musician punoi ponlaplo. Oh. Not only la netum aphan la cook atum aphan chot pu kalile, chef atum aphan chot pu kalile he. Belek belek scope do. Non langdamoi netum klem rapet pulote doctor nurse ke pura South India pen nangselo, Kochi, Kerala, pusu asai pen nangselo. Doctor kethe, nurse kethe punoi. La cruise line along. Electrical la wiring lahai pen ta pu pen nangselo. Pi apot ma coastal area binak pule. Itum along ke sea avedet mati, hagor avedet mati. Halatum abang kachinidun mane advance ya. Itum along ke la hagor avedet apot chinidun komre he. Ta non ke dolo he. Hotel management charli abang dolo, front office along punoi. Belek belek ahin punoi dolo, non ke chihungdunlo. Dolo. Chetonglo. Itum North East pen ta do. Mizoram, Nagaland pen ta do he. Ta la kitchen line abang ke ave la. Chetongte lang non mati. Lalo. Te nangli labangso journey along, ilitum a Karbi passenger ta mane chetonglo ma, cruise line along? Chetongte lang non mati. Te nangli inutvet chililo bo? Sonsi mandelo, seta dolo mene hedi. Do tahai mene, seta mene chetongte lang personally ke. Oh. Te VIP ma ma hon lo chetong celebrity atum aphan ke cruise line along? Cruise line along celebrity chef atum do. Oh. Latum aphan chetong klem rapet lo, netum supervisor lo. Oh. Tum TV along theklong la Curtis Stone, Thomas. Oh, do. Latum aphan arjulo. Latum ke supervisor angse lo netum. Oh. Pengapang supervisor do. Neli kacharli Mysore along hedi. Non ke Government of India, India President a chef lo. Oh. Amen mang neli. India President a chef lo non, ni supervisor ke, non currently dobom ke. Ma'am he. Ta, oh, a chef amen mang than thelo he. Nang than alo private abang ke dovetpo seta hala ne supervisor lo, Mysore kacharli ahut. Amen abang ne long en edep he. Ne panang guide dun, lason nong, son nong dunte, me pal nang thanlo he. Non ke Prime Minister aphan kitum kedang aphan ta lason nangtum a category lo. Oh, ne supervisor matlo ke non. India President, konat kedam, world delegation non ke lasi dunlaplo. Amen abang neli pangdak delo he. Non Delhi si do. Oh, pangdak nanglo. Pangdak delo. Oh. Labang ke nephan nangthanpon-olo ta. Oh, lalo, lalo, lalo. Oke, lalo. Ante non ke kopi aphansi nangli hem chevanglo, mane laso a gaps dodo ma lason? Oh, vacation lo. Every 9 months aphi de vacation dodo mati. Oh, vacation every 9 months de? Oh. Acha. Vacation si non vanglo. Labang ke dhorok ko-ansi en nangji lason pini do ma? Mane nang, nane kam document ai chokche chot le hem dolang pute la tame, la ta. Oh. Dak chingki det me, dam ta preng puta chingki melo, methang apor lo. Oh. Laso facility ta do, nang direct emergency hem vangji putame vang un. Te ke lo na journey konat pensi konat dak lo? La neli cruise line ke? Cruise lines pu mane neli aphrang US kedo ahut, America do ahut hedi, Europe kedam he. 8 days lang bong lo lo. Oh, 8 days ke lang 8 days lo, ya ta theklonglelo, lang longlo ke. Thengpi, thengphang, thang ta theklonglelo lake. 8 days so chet he, tame 8 days ansi nening do. Te la hagor along la jahaz dam bom ahut, kopilo nangli kematha tha ke? Kematha ke Titanic ason pini. Asonsi mathalo he. Iceberg. Ave, ave. Ave, non mati ave. Nane nangli dam bom ahut, nangtum jahaz dam bom ahut nane ason dolo ma? Kathurun ke dolo ala, mane langthe ta evening lote langthe udi ti mati di. Oh. Sab kathurun abang ke dolo la, sab sum. Kathurun do, do, do. Ason lo la table along la hor glass chibi kok pen pukche la-an ke kali bo? La-an ke kali, announce labi ke, lason anlo pulote captain pen announce detji. Oh. Jene ba table ta lapu bikok lo mati, bikok longlelo la rak het pe. Patai het po jene ma table shake un-elo. Pini dam un-elo. Oh. Rough weather dokok ti mati di. Rough weather dokok ti di. Tomon kethe doji. Oh. Lang kethe dokok ti ahut pen. Announce lap he. Oh. Bang technology midang mati, advance forecast lap tilo. Alam ke. Lasi advance pen nangpachini lap. La, ilitum ke la, Indian la, Indian cruise line ma lahai ke? Kali, kali. International pini. Neli ke US base. Oh, US base. United America. Oh, US base. Lasi US visa nangkok lang atum ke. Oh, nangli ke, kelong te othelo he. Thailand ano ke. Ano ke, chinine te le, ta US base le, belek belek country. Te la cruise line ke ilitum Indian along ta la-an capacity do ma, 5000, 6000 lason. Mane passenger cruise line he. Non India along ta do bon. Chu recently vanglo. Launch lo ma. Indian brand pu abang an abang ke chinine he, sitame vang vanglo India ta vang vanglo. Oh. Chu recently European cruise lines vang. Oh. Costa pu group atum hedi, la itum Indian shipping minister si inaugurate lo mati. Dak port kangpu India along malo, Sarbananda Sonowal sir ke non ke shipping minister benak lo mati. Nanglitum ta theklong social media along, chu pu vanglo. Oh. Te nangli personally, ilitum a, mane Assam aphrang abarim Chief Minister lo mati, Sarbananda Sonowal ke. Oh, non ke ke alang ke shipping minister, shipping minister lo. Minister lo pulote nangli matha ma, rongme rongthak asor lo apot nangli chingki dam pen neliphan pa-upgrade ji mate kopine avarsai. Kali labang kali, belek belek cruise lines penang mati seta, netum as a cruise lines lo pulote information longlap ti mati. Oh. Lalo latum si opening lo. Non Guwahati along puno non bhari bhari a-port semar bomlo mati. Port mane hala ferry atum aphan he. Pasang adim puno non upgrade bomlo mati. Oh. Kalo laso upgrade bomlo pu mo dak danglo pulote local atum ta employ ponpo. Job opportunity la. La-an international avaikang si nangli ke kijuidunlo. Pulote nangli arnivang ta di, suri pho, suri throk amuluk atum pensi chingki chethan. Lalo, ahoklo. Athema nanglitum ta, di. La nangli ke ache bachelor di, nangli ke ache young man. Konane lason dolo ma? Nane areng lokpi pen son chetong palong palak. Pine liking, siking dolo ma? Nangli mane personally na rik dolo ya? Personally mane, personally aphrang do eh. Ini pu chingki bom pu ya do. Oh, like, konat ason ne? France pen. France pen. Oh. Kosonlo France mane, like, dialect abang kosonlo itum ke? Dialect mane itum common language si chingkipo, English lo. English pen, acha. Ship along ke. Oh, mane alangli abang konat aso, mane konat pen lo, mane kopi department abang lo alangli? Alangli ta chef ma? Chef ma lo. Oh, bakery along le, pastry along. Oh, as a good friend. Ya. Lalo. Mane ke engagement an abang vangvedetlo ma? Kali itum kam klem voi mati dam voi vang voi. La-an abang mane penene lo, neli ta dam voi vang voi apot. Alam matha, matha lang lang lo ma? Matha lang mane neli abang ta, ihu si mane neta career along grow nanglang pu ma si di. La-an abang important mane chipipedetlo. Oh. Ote neli ta patang nungdetpo, jutkokpo ningkan isi hini si. Oh, alam ke. Lalo, lalo, lalo. Ningkan pho lo he. Dak abang ma hansro hanang tunong pu chokchelo mati. Chokchelo. Lalo, ahoklo. Ini so, nangli, nelitum ove kimi atum aphan. Tala. Nangli ahin pen, athema nangli la-an arta kekom pen, ilitum akhei aphan nangli nongme nangvanpilo. Nangli kijuidun long mane ilitum Karbi Anglong arat aphan si nangli klempilo. Pulote nangli ke international la 75 country nangli juidam-etlo. Juilo, juilo. Pulote nangli ke experience holder lo, kethek ason anta nangli hadak ke kopisi monit atum ke-en kedo ma, kosonsi kedam nangji ma, kopi pisi chiri pon nangji ma. Di nangli ke angton pen ase experience lo. Lalo. Pulote ilitum ove kimi atum pen nang an ove kimi atum akai, risomar atum, riso ejang atum, akai chephalangno atum dopik, drugs nangkecho pen chenglok, hall kejun di, charli thekser thekser osomar atum ta, jirpo atum pen group dopo, di, apor chephalangno, Lalo, lalo. Adap aphrang thur, kethurder pen chenglok. Lalo, lalo. Di, apo apai atum, voreng ahoi dokok engineer do, apo apai atum ke, lalo, lalo, doctor do pupo, osomar atum ke S kuri, di, apor abang phalangno bom. The life is only once, itum ke ekai ke, lalo, pirthe ke, lalo, abang ya, lake, di, lalo, lalo, puthot ke longlelo lake. Longlelo, longlelo lake. Neli ta inutlo, nangli ta inutlo, non pirthe ke abang ke. Di, lasi laso akai penang an ove kimi atum chephalangnopik apor he. Non latum aphan nangli ahin pen strong message kopilo pidingji? Strong message kipi kangtung ke first ke message pipi kangko isi mane itum along mane awareness do nanglang. Je career counseling puno ajat puno do nanglang mane. Oh. Non non ke itum ke la charlipo jutkok titi mati. Charli ke charli dele mek ta. Tame laso kacharli pen kopisi itum ale chepavang thei ma labang itum abang kenangsot, itum along society along. Alam abang ke, kacharli abang ke dopik le he. Tame charlidetpo jutkok titi. Charli-et pen, tang-et pen kopisi laso kacharli apot itum ale kachepavang thei ma. Not only in government job. Government job ke government ke anuttin aphan ma ke nangpachetang lap un-elo. So apart from that, itum business klem te mei ma, lason klem te mei ma, private he mei te akeng kacharjap aphan he. Abang kenangsot lang itum along. Lasi apor abang chepadam-edet pen lason abupo, itum la business ahin charlidun nanglang, bang atum paphrangpiklo mati. Kalang, kalang. Labang si puchotpo, la business ahin bang itum paphrangdun nanglang. Kacharli ta paphrangdun nangpo he. Apart from charli relo puta kali he. Laso angbong tame klem ponbom side nani, no, cho engage ponbom te. Mi. Kali neli ta chichinilo, neli ta do pen kali. Kecheng neli ta grassroot pen kechenglo. Neli ta kecheng ko ke kostolo. Non bang overcome he. Vangbom dambomlo, arjiding ta ningkan pho anlo, ningkan kep le laso industry along. Laso hotel industry puno, cuisine line puno, ningkan keplo mane neli ta. Arjudunbom, bang nangthanponbom, ta dunbomlo, lasonlo. Oh. Alam ke lasi non la-an chundetlo mane kijuidun longlo he. Oh. Not only work, apart from work also nang ta apor abang chulai nangpo Geneva, lasonlo he. Labang dokok, lasi neli ta hong juidunlo he, free lo te. Lasi apart from that mane only not neli damchot ke, neli damchot ke chokche pu alam he. Paklang neli bang aphanta mane lang tung dungji ajat pu amatsi neli isi neli upload lo, YouTube along ta upload. Professional kali he. Palang nang pulo lasi neli upload. Hala aphan chot. Mesenlo, mesenlo. Mane nangkecharlidun kangtung, nangkedun kangtung atum ta do mati. Charlilo tahailo mene he. belek belek coach nonke arleng atum ta dopiklo mati. Sitame la-anso soi kangtui an padu nangpo le neta. Lalo, lalo. La vanchol. Choro parlo, itum Karbi Anglong Live kelang atum pen, nangli penang an, nangli kai lamo lapen nangli career best aputhak sitame, nangli experience aputhak sitame, itum Karbi Anglong Live kelang atum pen nangli chingki chethan lapen nelitum studio along vang pen nangli apor nangchipidun thek apot nangliphan kaiketa akirupi pajirlo lapen nangli kai ansose nanglitum hemtun, Inghi hem, hemtun, ansose rengdok rengni, ansose phumen phulo kachethe padinglo na, lapen nangliphan jasemet ansose jo. Oh, neli si nangchoro nangpo, neliphan pini apor nangpi Karbi Anglong Live atum. Je neliphan apor nangpi pen neli alam nangchethan, ne life experience nangchethan apot, along apot apor pen lalo, neta choro le. Kardom choro parpiklo, neli si choro ne, je nephan opportunity nangpile ha je. Lalo, lalo. Laso alam mane nekai alam mane nangpachethan long aphan. Oh, isi lalo. Choro parlo Karbi Anglong Live aphan. Oh. Ilitum lasi munthi hurlo na, ilitum ansose, ilitum avi kimi atum, alanglitum ason son kethe kiri atum aphan, ilitum ansose, ilitum hovang pidunlo nang, ranam ahirjume pajirdunlo nang, ilitum akhei aphan si alangli ta keklem ponlo. Lason athak penang an avi kimi atum Karbi aso-arlo sopinso atum angtan kedodun, penang an ilitum akhei aphan nongme ivan pilo, lapen kethek ason alangli ta, kethek ason sitame ilitum akhei along nang aphi-ong, nangdo tanglo di, lasi ilitum ning arong meme, lasi ilitum puthot studio along kevang thek apot nangliphan akhiru pajirsi pini labangso ajaimek, la lington ingkang na, lalo, choro lo. Karbi Anglong Live, choro, kardom pajir. Kardom lo de. Kardom. Kardom, Karbi Anglong Live aphan. Nangkehang apot pini.